Itu adalah akun-akun yang tidak bertanggung jawab telah mengotori warung di pos 2. Lurus ke Abioso, ke kiri ke Eyang Kamonoyoso. Kita ke kiri dulu, mau lihat-lihat dulu apa? Hah? Ya boleh lah. Bismillah. Kita mau mampir dulu ke sini lihat. Assalamualaikum. Jalannya cukup sempit, kiri langsung ke bawah. Jauh kah? Ini kita jauh kah? Sik to, urung enek 3 menit. Jajal sih mlaku sik dilit. Nek mang menit wis urung tekan-tekan balik neh. Aku ya urung pernah sih masalahnya. Cuman kita lihat dulu. Di samping-samping ini banyak pohon-pohon kopi masian. Suara tenggoret apa tenggaret sih? Tenggaret. Nek basa Jawa nih garing pong. Nek nggonmu basa Jawa nih padha rak garing pong. Galingkung. Aduh. Galingkung. Kae ae dhuwur kae. Oh iya dhuwur kae. Dilit ayo. Kae ono? Oh. Ono? Aduh rak sih kae yo kak. Aduh yo. Hubung kayo sing dikano. Dilit apa lah. Dilit ya mlaku tok ya. Kita skip dulu videonya. Nanti langsung ketemu di tempatnya. Karena cukup jauh perjalanannya, harus muter di samping-samping bukit gitu jalannya. Nah itu atas bukit semua tinggi, jadi kita jalannya melipir. Set itu ada shelter, terus tempatnya mungkin kayaknya itu sih. Amit bah. Kita nunjuk pakai jempol karena biar lebih sopan. Itu kelihatan putih, ada gentengnya, sengnya itu. Yuk Mas Kamit, kita ketemu air lagi di sini. Wah seger ya lumayan nih. Good. Habis apa? Seger ora habis. Berapa lagi sih? Airnya cukup seger dan tentunya jernih banget karena langsung dari atas. Di kesempatan kali ini kita mendaki ke Gunung Muria untuk menuju ke puncak Natas Angin yang sangat kental terasa suasana mistisnya. Hal ini disebabkan karena lebih banyak orang melakukan pendakian ke Natas Angin untuk melakukan ritual pertapaan dibandingkan dengan melakukan pendakian untuk menikmati pemandangan atau berwisata. Pernyataan ini diperkuat dengan banyaknya ditemukan gubukan-gubukan di sepanjang jalur pendakian yang digunakan untuk tempat bertapa. Cukup menanjak jalannya. Enek loro. Sing kiri sik. Permisi. Aku. Ada tulisan-tulisan mana? Kok makam petilasan deh. Lah kan makom kan petilasan, Mit. Iya, Pak. Makom kan emang petilasan. Aja mandek. Nyamuk. Nonton kayak. Mungkin kui ya, Met, tapi wis dicor. Model Ya udah di plester. Kita coba lihat satunya lagi. right flashing. Wisi, assalamualaikum. Mungkin ana wong
lagi ya. Itu kayak bekas bakaran. Gitu. Sini udah juga ada sendangnya. Tapi sini nggak ada tulisan-tulisan apa gitu yang bisa kita baca ya, Mit. Iya. Sampai di makom Eyang Kamonoyoso. Tadi dari persimpangan untuk kesini lumayan cukup jauh, kita harus putar melipir bukit gitu, agak jauh dan treknya lumayan cukup. Sebenarnya berbahaya sih, sedikit berbahaya karena kirinya itu langsung jurang, terus treknya itu sempit dan licin karena sekarang kan lagi musim hujan bulan Desember ini. Kita tadi bukan cukup tapi sangat berhati-hati dan ini kita mau kembali lagi ke persimpangan tadi. Kita mau lanjut ke arah Abioso, ke arah puncak. Let's go. Wah, ini turunnya kacau. Punten. Pamit, Mbah. Nyuwun dongane, Mbah. Matur nuwun. Kita turun. Hampir kepleset. Ada persimpangan lagi, kalau puncak ke kiri, kalau ke kanan ke makomnya Eyang Nolo. Kita coba mau lihat lagi karena kita orangnya penasaran. Lihat dulu. Yuk, kita mulai ke kanan. Iki sini nggak bisa, ada jalannya ke atas kayak nggak kelihatan jalannya. Nah situ ada sih jalan, tapi nggak tahu, nggak kelihatan. Kita coba sih weh, selama masih ada jalan pasti ada solusi. Jalak. Kita balik lagi ke persimpangan tadi karena kita nggak menemukan jalan menuju makom Eyang Noyo. Jadi kita putuskan untuk balik saja. Di sini tuh cuma kayaknya jalan menuju kebun kopi gitu. Harusnya sih tetap ada ya jalan. Nggak tahu kali. Jalan ke makomnya, Nggak nemu kan. cuman kita nggak nemu sampai habis jalannya. Ya udah, kita balik. Balik. Perasaan sih jalannya lurus terus. Nggak ada persimpangan lagi. Cuman nggak nemu kita. Belum rezeki.